Teˇ pawˆ lehˬ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ mawˇ taˆ k'oˍ chehˇ awˬ mehˍ. Mawˇ taˆ k'oˍ chehˇ awˬ mehˍ, chaw teˇ hkeh le. Mawˇ taˆ k'oˍ chehˇ awˬ mehˍ. เบส เบส มาถ่ายรูป เบส เอา เบส ไปช่วย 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 ไป แม่ถ่ายเอง เก่งมาก เบส เก่งมาก Ngaˬ yaˇ paˍ kaꞈ yaꞈ nyi kanˉ g'a ga la ve. กินแทนอาจารย์เทวีแล้วเนี่ย Mawˇ taˆ suhˍ chehˇ awˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, mawˇ taˆ suhˍ chehˇ. ไม่ไหว ไม่ไหว Le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ e ve le chaw. Yawˇ kaˇ haˉ k'awꞈ kuˬ htehꞈ k'oˆ piˇ nawˬ paw hk'aˬ hk'e te dawˇ. ใส่ให้เต็มก่อน ให้เต็มก่อน Teˇ pawˆ lehˬ mawˇ tsuhˇ keu chehˇ awˬ mehˍ. Haˉ te mvuhˇ chaw tsuhˇ a. เอาใส่ก่อน ใส่ก่อนพี่ เอายกใส่เลย Haˉ tsuhˇ keu, haˉ tsuhˇ keu. Chaw paˆ ve awˬ, อันนี้ร้านอาเฮียอะไรนะ VIP 4x4 ครับ เฮีย VIP 4x4 ทำเรื่องอะไรคะ แต่งแนวออฟโรดครับ แต่งรถใช่ไหมคะ ค่ะ ใช้บริการได้นะคะ ค่ะ พี่น้องลาหูก็อยู่นะคะ วันนี้เขาก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ คือมาเอาเสื้อผ้ามาส่งที่แม่สาย ให้กับพี่น้องฝั่งพม่า เดี๋ยวเปิ้นถอยรถมาได้น้อยเนาะ ครับ อย่าเมาเขา ได้ครับ Dawˇ jaˇ heˍ law, dawˇ jaˇ heˍ law. Chi teˇ hkeh kaꞈ. Oˇ, ถ่าย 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 โอ้ อาจารย์เทวีกับเบสหนึ่งกระสอบ นี่ค่ะ คุ้มค่านะ คุ้มค่านะกับการที่ลาเรียนนะ ถอยมารับคันนี้ต่อ คันนี้ ไม่ใช่คันนี้ เอา นี่เขารออยู่อะ เดี๋ยวรถอีกคันหนึ่ง อ๋อ อันนี้ไปคนละที่ อ๋อ คนละที่อะ อันนี้ไปอีกคันหนึ่ง แล้วเรียกอีกคันหนึ่งมาหรือยัง มาแล้ว มาแล้ว Teˇ pawˆ lehˬ, mawˇ taˆ keu chehˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkeh awˬ saˍ laˍ caˬ sawˉ geh k'ai ve mehˍ le. Chi teˇ hkeh awˬ, chi teˇ hkeh awˬ saˍ laˍ lonˉ caˬ sawˉ geh k'ai ve mehˍ le. Mvuhˇ shaˍ hpawˇ k'ai ve mehˍ. Saˍ laˍ nawˬ geh hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ, hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ cawˬ naˉ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve. 17 hk'aˆ ceˇ, kaˇ laˬ law, kaˇ laˬ law, kaˇ laˬ mehˍ, kaˇ laˬ mehˍ. A lo, kaˇ kaꞈ kaˇ peh. Le, kaˇ kaꞈ. Oˇ htawˇ htawˇ peuˬ uiˍ jaˇ mehˍ, chi saˍ laˍ caˬ sawˉ geh k'ai ve mehˍ le, mvuhˇ shaˍ hpawˇ. Ha lehˬ bon hkawˇ te k'awꞈ te awˬ k'ai ceˇ. A g'a tcuhˇ mehˍ le, nyi g'a shehˆ g'a tcuhˇ mehˍ, maˇ g'a awˬ lawn mehˍ. แวะดูรถให้แม่นะ ถ้ารถมาบอกแม่ ท้องรถมาแล้วเนาะ เนี่ยเนาะ มีไหน มีไหน ให้รีบมาเลย ร้อนมากเลย ครับ ได้ครับ ได้ครับ ใจเย็นๆ เนาะ ใจเย็นๆ อากาศร้อน อย่าร้อนตามกัน โทษ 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 Chaw, mehˆ aiˉ laˬ ve teˇ moˍ chaw htuˉ peuˬ uiˍ jaˇ leuˉ jaˇ ve law kawˆ jaˇ. 20 htuˉ k'oˆ leh uiˍ jaˇ ve law mehˍ. Paw liꞈ caꞈ tiꞈ ve law, chi teˇ maˬ. Chi teˇ maˬ paw liꞈ caꞈ tiꞈ ve ceˇ. ไปด้วยกี่คนครับ คนเหรอ สองสามคน สี่คน เอาใส่ไม่ได้แล้วเหรอ ใส่ไม่ได้แล้ว สองวันนี้ไม่ได้ ฮะ อ๋อ มันวิ่งไม่ได้เลยใช่ไหม วิ่งนี่ได้อยู่ ถ้าด่านนี่อะ อันนี้คือของที่จะไปบริจาคนะคะ คันนี้ แล้วก็คันนี้ ถ่ายวิดีโอมาเลย วิดีโอค่ะ เดี๋ยวค่อยไปพากย์ โอเค เดี๋ยวค่อยไปพากย์เสียงเนาะ ค่ะ เดี๋ยวดูถ่ายของบริจาคแป๊บ อันนี้คือของบริจาคนะคะ Teˇ pawˆ lehˬ le chaw mawˇ suˍ laˇ-oˬ ve mehˍ, mehˍ sehˉ awˬ gaˬ laˇ-oˬ ve mehˍ. Mawˇ g'aˬ ve kaˇ oˇ paˆ nyi le. Ngaˬ video htawꞈ a shaˍ, video htawꞈ a shaˍ le. Kaˇ g'aweh laˇ ve, kaˇ g'aweh laˇ ve le chi le. เดี๋ยว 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 พี่ถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งก่อน le chi le. Mawˇ suˍ laˇ ve htuˉ peuˬ. Laˇ huˍ yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ ve co daꞈ leh le mawˇ suˍ laˇ ve. Yawˇ hui te taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ mehˉ k'ai leh, hk'oˆ lo ma hk'oˆ ha lehˬ ha k'a gaˬ la leh, teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a meuˬ daꞈ leh, teˇ geh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a haꞈ shuˍ ve hk'e, G'uiˬsha lo cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ na laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a ve g'a hpuˇ daꞈ ve le teˇ pawˆ, teˇ geh awˬ ca caˇ te ve, maˇ miˬ paˇ awˬ, Htaiˇ miˬ guiˬ paˇ awˬ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ naˉ nawˬ hui teˇ moˍ a. Hpaˇ taiˍ awˬ ve teˇ moˍ ceˇ, yawˇ kaꞈ kaˇ nyiˇ hkeh mawˇ g'aweh laˇ ve le. Yaꞈ nyi le hpaˇ taiˍ hpawˇ ceˇ, chaw paˇ ve k'o maˇ miˬ paˇ laˬ ve le, maˇ miˬ paˇ laˬ ve. Laiˉ moˍ laˬ ve yaꞈ nyi a. Awˬ moˍ lonˉ te k'ai awˬ moˍ lonˉ. Teˇ pawˆ awˬ caˇ suhˍ daꞈ caˇ te chehˇ ve le teˇ pawˆ. Chaw maˇ jaˇ le. Chaw maˇ jaˇ mehˍ. Chaw paˇ teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ laˬ chehˇ ve le, chaw paˇ teˇ moˍ. Kaˇ peh jaˇ law, kaˇ peh jaˇ law. Kaˇ kaˇ geh.